Om Swastiastu. Om Mano Bhadra Kratawa Yantu Wiswata. Inggih Ratu Ida Dane, para pamiarsa, ring dija ugi Ratu Ida Dane magenah. Prasida malih kacunduk sareng titiang Ratu Kaki Hyang Darma, kasarengin Dane Gusti Aji Mangku Sari Bang Sari Merta, pinaka pamangku ring Pura Puseh Sari Bang Sari Merta, Banjarangkan, Klungkung. Tios ring punika, manti Dane Gusti Aji Mangku pinaka pamucuk seka santi paiketan Arya Wangbang Pinatih. Inggih, sane mangkin lugrayang pacang madarma gita. Wacen puniki geguritan Arya Bang Pinatih. Ida Pandita manakena Ida, Ida Sang Rumaga Pandita. Sane mangkin mataken, nyumekena. Lakar kudiang bapa jani. Nah, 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 bapa, bapa dukuh. Men, men, men jani kengken tu, pedadah bapanin tu kengken. Ento liu ada padang. Tu suba sinah madugdug tu padange ane kiskis bapa kal kudiang tu. Bapa dukuh raris nyawis. Irika raris makadi dane Ki Dukuh Belatung nyawis pitaken Sang Pandita. Inggih Ratu Mahayati. Singgih Ratu, Ratu Sang Pandita, Iratu. Luhune Sang ne madugdug. Indik leluu mise punika sane madugdug. Takenang Ratu, lakar kudiang, mangkin titiang pacang uning ring Ratu. Jaga pacang tunjel titiang. Pastika sampun, Ratu Sang Pandita. Punika leluhuné misé janten pacang geseng titiang. Ida Pandita. Malih nyawis. Irika raris Ida Bang Manik Angkeran malih nyawis sakadi atur Ki Dukuh Belatung. Bapa Dukuh, apa anggon nunjal padang. Nah, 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 kéné. Kéné nyén bapa, Bapa Dukuh. Yén bapa lakar nunjel to padangé leluhuné to, apa lakar anggon bapa nunjel?